Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hello everyone. Hari ini saya dan kumpulan saya akan membentangkan tentang peranan pegawai protokol dan pegawai pengiring. Maka dari itu, saya akan memperkenalkan diri. Nama saya Fitria Astri, nama metrik 268266. Baiklah, saya akan menjelaskan tentang apa itu pegawai protokol. Pegawai protokol ialah pegawai yang ditugaskan untuk menyelaraskan hal ehwal pengurusan majelis di kementerian atau jabatan ataupun agensi. Selanjutnya yaitu peranan dari pegawai protokol itu sendiri. Peranan pegawai protokol yaitu memastikan perjalanan majelis berjalan dengan lancar dengan mengambil kira elemen-elemen protokol dilaksanakan dengan sempurna dengan tanpa adanya kesalahan sedikit pun. Baiklah, untuk selanjutnya akan dilanjutkan oleh kawan-kawan saya. Terima kasih. Saya akan melanjutkan pembentangan dari kawan saya, yaitu senare semak pegawai protokol. Yang pertama itu senare tetama. Di sini menentukan berapa jumlah kehadiran yang sesuai dengan taraf majelis atau taraf tetamu kehormat. Yang kedua itu senare semak kad jemputan seperti kad. Lalu yang ketiga itu senare semak 3 itu aturan tiba dan balik. Di sini siapa yang paling awal tiba, yaitu tetamu yang paling junior dan diikuti dengan tetamu yang senior selepas beliau. Dan yang keempat itu buku program. Dalam buku program itu memiliki kandungan yang ada berisi kata-kata haluan daripada pengurusan majelis, atur cara majelis dan penghargaan kepada pihak luar yang terlibat. Dan senare semak yang kelima yaitu teks pengacara majelis. Di sini dapatkan senare tetamu terkini, salutasi hanya kepada tetamu dan pasangan yang hadir sahaja. Sebutan nama dan gelaran hendaklah tepat, contohnya seperti Enci Abdurrahman hendaklah disebut seperti ejaan. Dan yang keenam itu senare semaknya backdrop, dan di dalam backdrop itu ditulis boleh di dalam bahasa Melayu dan bahasa Inggris. Lalu darjah kebesaran tidak perlu ditulis di backdrop. Yang ke senare semak yang ketujuh yaitu raptai. Raptai dibuat dengan serius walaupun ia hanya sebuah lakonan. Perlu dapatkan kehadiran daripada semua pihak yang terlibat dalam majelis. Senare semak yang kedelapan yaitu gimik parasmian. Ditentukan bentuk gimik parasmian yang sesuai dengan majelis. Yang kesembilan yaitu bilik menunggu. Di dalam bilik menunggu disediakan hidangan jamuan ringan seperti air mineral. Lalu senare semak yang ke-10 yaitu sidang akbar. Sidang akbar dibuat mengikuti keperluan dan diselaraskan dengan setiausaha akbar atau pejabat komunikasi korporat tetamu kehormat. Yang ke-11 yaitu senare semak cenderamata. Size dan bentuk cenderamata perlu sesuai dengan bentuk majelis. Selanjutnya yaitu definisi pegawai pengiring. Di sini definisi pegawai pengiring ialah seorang yang dipertanggungjawabkan untuk mengiringi dan melayani tetamu bermula daripada ketibaan tetamu hinggalah tetamu berangkat pulang. Dan ditugaskan satu orang bagi seorang tetamu dan akan menginap di tempat kediaman bersama tetamu. Baiklah, saya akan melanjutkan pembentangan ini mengenai peranan pegawai pengiring. Yang pertama ialah untuk memberikan bantuan kepada tetamu sepanjang masa bermula dari masa ketibaan sehingga masa keberangkatan pulang. Yang kedua, untuk mengiringi tetamu ke majelis-majelis, sama ada majelis di dalam ataupun di luar jadwal. Yang ketiga, senantiasa peka dengan maklumat-maklumat terkini mengenai tempat, masa ketibaan, kod pakaian, susunan tempat duduk, dan menu makanan. Yang keempat, memaklumkan sekiranya berlaku pembatalan atau kelewatan di pihak VIP kepada penganjur, tuan rumah, dan keselamatan. Selanjutnya ialah senare semak pegawai pengiring. Yang pertama, sebelum ketibaan. Sebelum ketibaan,
pegawai pengiring harus memperhatikan susunan kendaraan atau motorcade, karpet merah dan bendera di lapangan terbang, kawalan kehormatan utama, dan pegawai pengiring harus kenal pasti counterpart dan menteri pengiring atau pegawai kanan. Yang kedua ada semasa ketibaan. Di semasa ketibaan, pegawai pengiring harus memperkenalkan tetamu kepada VIP tempatan. Lalu pelepasan bagasi atau pelepasan senjata api. Lalu ada pengagihan tag pengenalan atau card access. Yang ketiga, ada pergerakan ke hotel. Pegawai pengiring harus melakukan kedudukan VIP sama ada di belakang pemandu atau penumpang. Terus, agihan kereta kepada tetamu. Lalu, kenal pasti laluan protokol atau laluan alternatif. Lalu, bilangan kendaraan dalam motorcade. Selanjutnya, ada ketibaan di hotel. Ketibaan di hotel, pegawai pengiring harus memperhatikan yang pertama ada sambutan oleh pihak hotel, yang kedua bendera dan karpet merah, lalu selanjutnya daftar masuk atau card access, selanjutnya lift sudah tersedia, maklumat ringkas mengenai program berikutnya atau aturan acara, dan selanjutnya agihan bagasi ke bilik anggota rombongan. Selanjutnya ada pergerakan ke majelis. Mengingat VIP dan delegasi waktu bertolak. Pastikan kod pakaian yang betul. Bergerak mengikut jadwal. Tentukan sama ada perlu red carpet atau tidak. Menghubungi penganjur atau host memaklumkan penggerakan VIP. Lalu selanjutnya ada ketibaan di majelis. Peranan pengiring di sini adalah memperkenalkan kepada host siapa tetamu Anda dan memperkenalkan tetamu Anda kepada host. Lalu tanda tangan buku pelawat. Pastikan tetamu menggunakan tangan kanan atau tangan kiri. Lalu mengiringi ke tempat duduk. Dan pengiring tetamu harus standby untuk terima arahan seterusnya. Selanjutnya ada berlepas pulang. Di sini, pengiring tetamu harus mempersiapkan karpet merah dan bendera dan melakukan kawalan kehormatan atau static guard dan melakukan lambaian.